A tawpna tasi hian nong haksa pia hi na, hi khawm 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 le cian 2400 khim khawng a ka tuak khawng hi. A lo ka tuang bang khat teng tawh, hong pin ma si to bawk ai cian maw. Lam lai ding maw. A lim a bel hi lai hi na, hi ci huk kei dia pa si zang na. Hi khuang kum bang a zang tuan tang tang ta ci. Hi suai kuai zang. Lu ka tuang maw. Buan pho na khong piang te maw. Khong te maw. Khai phei liau dia maw. Siam ka pai mai. Ya di na. Ko dak na khop ma. Dak na khop. A kizom suak hi lo ya. Mei khom maw? Kikhom lel mai tu ciang. 2024, November kha 19 ni nitak, Pa Thang Sian Dong te inn sungah tuni-in ah Pasian nasepna hi gah siangtho nekkhopna le inn thak honna, Pasian lai misuanna hun kipanna, hun gelna teng hi sang ni-in ah, biakpiakna Pasian min phatna la, Pasian Tapa Huhpa Honpa cihsa in sak sungin ah, Nu Hau in lai misuanna neihsak in ah, tua khit tak ciangin ah, a zom ah la nambat 83na sa ding a, tua sungah tua sak khit tak ciangin ah mipi in inntekte adingin ah thupha piakna nei in, tua khit tak ciangin ah gah siangtho tawh thupha piakna tua zom dia, tua khit tak ciangin innkuante in ah gah siangtho nekna neih khit tak ciangin ah thupha piakna hi a, tua thupha piakna hun sung in ah, mipi in ah la nambat 82na sa ding a, tua khit tak ciangin thupha piakna Pasian kamsang pan man hong zang suak ding hi cih hun gelna nei. Tuni-in ah la makaite makaihna tawh Pasian Tapa Huhpa Honpa cih la nambat 80na sa ni. Huhpa Honpa, a piangsakpa ahi, mi khempeuh in phat un, phat un, hong suak Kumpipa Hukpa Honpa, a lungdam hi, a lungdam hi, khempeuh in phat unla. Lungdam hi, khempeuh in thupha ngah ta hen. Vantung kumpi Pasian Tapa a vanglian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang hi. A angsite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Itna le hehpihna kicing mawh nei mite mawh maisak pa hi. Natna neite damna pia hi. Pasian Tapa in Hukpa Honpa, lungsim a mi, pua a gim mite tawh damna pia hi. Sihna pan hih dingna nuntak tawntungna, vantung kumpi Pasian Tapa a vanglian bel hi. Pasian Tapa hong itna lamdang lua sang hi. Kha aksite lamdang bangin, te lamdang bangin, Pasian Tapa lamdang lua sa hi. Pasian Laipi. Van le lei a bawl, ni le kha aksite a bawl, mihing ganhing a bawl, cinatna a damsak thei, vantung kumpi pa Siangsawn, Siangsawn Pasian thu hi. Hih bangkua sungah dawi namcin kau namcin in zusiah sasiah kai thei nawn lo ding hi uh teh. Miluang saluang tungah tu thei nawn lo ding hi uh teh. Pasian in pian le khan kikheksak khin zo hi. Sinne lungne thah a mat a tum thei nawn lo ding hi uh teh. Pasian man kum 9600 pha khin zo hi. Pasian in thu tan zo hi. Tua kipan hih innkuan sung Pasian innkuan, Pasian tu le ta suak khin zo hi. Pa Pasian ang sungah lut khin zo hi. Dawite in na bawlsiat uh leh Pasian in thahdan hong pia ding hi. Pasian in laipi khen zo hi. Vantung kumpipa Siangsawn Pasian thu hi. Pasian Tapa Pau Cin Hau thu hi. Nuntakna Thu Siangtho lian 29 neu 3-na khempeuh danin Pasian in amah vangliatna tawh hong pia nuam ahih manin dawi biakna nam 68 hawlkhiasak hi. Van le lei a bawl, ni le kha aksite a bawl a, mihing ganhing a bawl Pasian, cinatna damsak thei vantungpi vanglian bel Kha Siangtho hong a vam semsem ma Pau Cin Hau. Pa Pasian aw, hih nangmah na pusa Siangsawn khuapi sungah Pa Pasian aw, tu-in na ta Thang Sian Dong kong biang bangkua sungah nangmah piaksa in Pa Pasian aw, tu-in a san in honpawi te bawl ding ka hih manin Pa Pasian nangmah, Pa Pasian aw, tu-in tapa Lim Mel le nangmah laipite suang ding belh ding ka hih manun tona kona zaksakna amna kong nei hi. Aw vanglian Pa Pasian aw, hih nangmah Pa Pasian aw, laipi suanna hangin hih kong biang bangkua sungah hih Pa Pasian hih innpi in nangmah thupha piak innpi na suahsakna ding kong ap hi. Pa Pasian aw, hih innpi in nangmah, Pa Pasian aw, nangmah lutanga na dinna innpi na suahsakna ding kong ap hi. Hih inn in Pa Pasian aw, tu-in nangmah tawh kizopna innpi suakin, na tapa tawh kizopna innpi suak, vantungmi vantung a kapte tawh kizopna innpi suaksak ta in kong ap hi. Pa Pasian aw, hih innpi in, Pa Pasian aw, hih innpi a susia a bawlsia nuam, dawi gilo, kau gilo, kha gilote a kipan huihpi guahsia patau kangmei, Pa Pasian aw, sivat haivatna pia thei, Pa Pasian dawimangpa nasepna, khanin nasepna khempeuh tawh na kipelhsak nading kong ap hi. Pa Pasian inn siangtho a suaksak ngiat ta in kong ap hi. Pa Pasian hih inn in, Pa Pasian nangmah tawh kizopna innpi ahih mah bang nangmah vantung thupha a kicing ngahsakna innpi na suahsakna in kong ap hi. Pa Pasian aw, tu hin nangmah tawh kizom tawntung na taten nangmah mai-ah, na tapa mai-ah Pa Pasian hong ngetna hong kona thute khempeuh zong Pa Pasian tu hin nangmah in hong dawng tawntung a, nangmah thupha piakkikna innpi suaksak ngiat ta in. Pa Pasian aw, pilna kicinna innpi, hauhna kicinna innpi, damna kicinna innpi, nopsakna kicinna innpi suaksak ngiat ta in kong ap hi. Pa Pasian aw, ki-itna kilemna kicinna innpi suakin, Pa Pasian damna inn, A Pasian hinsawnna in khansauna in, a Pasian kin kilemna innpi suakin, nangma thu nangma la, a Pasian a kisehkhiatna innpi suakin, Pasian amaute innkuan a ding manphan piangin, amaute kawmiang bang kua bek tham lo Pasian suan a khak, a tua ta khempeuh zong seisei khang za thum sim dongah, Pasian nangma vantung thupha leitung thupha kicing ngah nopsakna, a Pasian a kicing ngahna innpi na suahsakna kuap hi. Pasian aw innpi, Pasian aw tungah nangma kicing thupha, Pasian nong piakna innpi suakin, nangma cinna kepna innpi suak tawntungin, nangma hoihna manphatna kitangkho khiatna innpi suakin, a Pasian hih inn sungah Pasian nek le dawn kicinna, a silten sum le pai neih le lo kicinna suakin, Pasian nangma Pasian aw nasepna khempeuh, a Pasian a zawhna innpi na suahsak tawntung ning kuap hi. Vanglian Pa, Vanglian Pa Pasian aw tun hih nangma Pasian aw laipi suanna, laipi Pasian aw peuhna suanna khempeuh, a kipan hun neihnate khempeuh, a Pasian aw tun gah le teh nekkhopna, a Pasian thukhawpi kipiakna, siampiakna hun kipan ding kai man pan pan kipan laisa tawpna dongah nangma kulsak pen na deihna bang penpen tawh Pasian a hun nuam Pasian aw na zawhpih na ding, na thu tawh vantung leitung kong na sam i siangtho kumpipa, na tapa Pau Cin a min tawh ka vantung kumpi a vanglian bek a siangtho Pa Pasian aw. Pasian. Keng deina tu a zawl pai thei tu kan nuai a kiteng thei ding a he tu hi. A nuai a. Hi a nuai a zawl pai thei tu a keng dei sik tin khe thei ding a tung ong en le. A nuai deuh. Tam yam deuh ma kong khak khong tung ki zuan. Ai lai thoi lian e. Tun wa in nung lam mana. Ya, inntekte hong ki-um pilphel phot un la, bangzah phai ta guai. Ai, ci tang na, ai hai zah tawh. Ki-um un si. A ken, a tu ai den ding ka siam a maw. Hong kin phei, a vot lo diam na. Gah siangtho nekkhopna tawh kisai pen vantung pana i paisuk dingin ah eite Pasian in vantungah omkhawm khin hi. Vantungah Kha Siangtho hih bangah omkhawm khin in ah, leitungah i paisuk tak ciangin vantung panin ah, vantung mihing ah, tu laitak pen mihing i hih lai hi maw? Mihing i hih laitak. Ci le sa i hih laitak hi. Tun khatvei leuleu, vantungah vantung i suak kik ding in ah, vantung i hihna ciah kik ding. Ei pen vantung mi i hi ve. Tua ciang tu laitak pen Pasian mihing i hihna tawh piansak laitak. Tun mihing panin ah vantung mi suak kik ding. Vantung mi a suak kik ding mi khat in ci ve. Note in keima kiang pan a paikhia in na innkuan sungah note keima mai-ah a kibang mite, Kha Siangtho nuntakna tawh a nei mite, vantung suan le khang mite, leitung note ka mai-ah kibang ta un. I kibat nadingin Pasian in leitung panin ah a piansaksa gah siangthote ne khawm hi. Tua gah siangtho pen tun kibang hi. Tua gah siangtho pen kung khat tung pana piang gah siangtho khat in khumna kibang, limna kibang, thukna kibang, namtuina kibang hi. Tua gah siangtho a kibang na nekkhop tak ciangin nong ngaihsut ding thu khat ken ka deih hi ci. Ngaihsut ding thu khat a deih tak ciangin hih gah siangtho a piankhiat nadingin gah tung pana piangkhia leitang tun a piankhiatna in ah a tuhna thuman, ka thumanna hi ci. Na thumanna hi ci kei, ka thumanna hi ci. Tua ahih mah bangin tuni-in ei teng pa panin ah nu, nu le pa sung pan eite suakkhia khawm in ah tua pen Pasian in ah gah siangtho khat in, khaici khat in leitang tawh ki-atna thuman ahi ci. Tun ei teng pen Pasian thumanna tawh leitungah a piangkhia hi hang. Ka thumanna hi ci. Ka thuman mah bang ka thumannate no gah siangtho tung pana gah ne khawm un ci. Tua manin na nek khawmna un keimah in leitung pana kong piankhiatsak keima i nuntaknate na muh tawntung nadingun tua gah tung pana singgah siangthote ne khawm ta un. Hih singgah siangtho in ah amaute gah tampi a hangin, kung khat uh gah tampi a hang gah a zenzen hangin kibang uh hi ci. Keima nuntakna sung note kibang un ci. Lei-ah zong kibang unla, vanah kibang un ci. Leitungah zong na kibat mah bangun hih dentak ciangin ah gah siangtho pana hong piang tui i nek khop tak ciangin eite tuni-in ah a pat a kipan a kibang nuntakna sungah kibang mah bangin tua nuntakna tawh i nek khop tak ciangin i sisa sungah kibang ding a tua tawh nungta ding hi ci. I nuntak tak ciangin tuni leitung a kibat mah bangin vantung zong eite kibang ding hi hang ci leuleu. Tua mah bangin i kibat nadingin bang tawh kibang ding hiam cih Pasian in tua kammal siangtho deih hi. Khatna, Pa Pasian sungah kibang ding hi ci. Nihna, Upa, Honpa, Kha Siangtho sungah kibang ding hi ci. Thumna ah, mi siangtho nuntakna sungah kibang ding hi ci. Kibang un ci. Khat vei gen lai ni. Khatna ah, Pa Pasian nuntakna sungah kibang un ci. Nihna, Upa, Honpa, Kha Siangtho, Pasian Tapa nuntakna sungah kibang ding ci. Thumna, mi siangtho i hihna tawh kibang ding hi hang ci. Mi siangtho hihna tawh kibat tak ciangin, tuni mi siangtho i suah khit tak ciangin, vantung khua a ding hi ci. Tua mah bangin tuni eite kibat mah bangin leitungah zong i kibatna thu, i kibatna thu, kibatna thu gen un ci. I kibatna thu i gen tak ciangin tuni na hi i Pa inn sung ei teng khempeuh i kibatna thu pen i gen ding thu in, tuni na vantung kumpipa in eite i nu piangsak, i pa piangsak, i pa piangsak, i nu piangsak in eite piansakna thu, a kibatna thu gen un ci. A kibatna thu i gen ding tak ciang hih gah siangtho in thuman thutang taktak tawh gah hi. Amah in ama adingin hi loin leitung a piansakna khempeuhte adingin hi. Tua mah bangin vantung khua i tun nadingin tuni-in a piansakte ading hi ci. Hong piansakte ading hi ci. In tuate na eite Pasian mai-ah a kibang nuntakna sungah kisam hi ci. Tua hi tak ciangin tun eite kibang, i kibat tak ciangin tua nuntakna sungah tun eite kibanga i omkhop mah bangin tuni a kibang nuntakna sungah nong muhna uh zong kibang unla, ka tapa na muhna zong kibang unla, note zong na ki-itna uh a tawntung kibang hen ci. Tua hi mah bangin Pasian muhna zong kibang ding, Pasian upna zong kibang ding, Pasian theihna zong kibang ding, a tapa itna le muhna zong kibang ding. Tua a kibang teng khempeuh na ngaihsut tak ciangun leitungah tua a kibang pen na khangsim unla, tua khangsim dingin a kibang dingin vantung khua tung dong, tua khangsim dingin note kibang ding hang kici un. I telsiam hia? Tua hi mah den tak ciangin, hia, gah siangtho nek khop nadingin ah, hih pen dingin ah gah siangtho pana tui mate in tua pen en tua, in tua pen thupha hong kipia ding, tua pana ne ding. Tua hi mah bangin i kituah khit lian tak ciangin tuni-in kote in nangma sungah khat ka hi uh hi. Tuni-in ka innkuan lutangin Pasian na hi. Tuni-in ka nuntakna lutangin ka pasal, ka pa uh ahi hi. Tuni-in kote a kibang ka hi uh hi. Tua hi man a kibang nuntakna sungah i om tak ciangin Pasian in tuate mah mu nuamin, tuate mah thei nuamin, tuate mah tawh Pasian nungta nuam hi. Ka nungta nuam hi, tuate mahmah deih, tuate mah thupi ka sa hi. Tua ciangin ah i theih ding a thupi ah gah siangtho tungah a gah hong gah tak ciangin bang tengin mu hiam ci leuleu in ah, gah siangtho hong gah nadingin tua lai-ah pak hong pak masa hi ci. Pak hong pak masa ciangin khuaite in lamdang sa in ah, Tua pen thupi sa mahmah in ah tua va pai uh hi ci. Tuate zu le vate in zong nuamsa mahmah uh hi ci. Tua ahih mah bangin hih Pasian in hong piak hi a suan le khaute sungah tuni in lamdang hong kisa thupi hong kisa, eite tungah hong kibawm ding thupha in tua pen eite tung mah in a kip ding thupi hi ci. Hong kizuat ding thupi hi ci. Tua ciangin ah zute vate nuamsa in ah bu suang a om zong mah bangin ei i thu a piaksa suan le khaute sungah zong tua in ah upna siangtho a nei, a nei lohna khempeuh zong nungtasak ding hi ci. Tua a nungta Pasian in ah hih thu deih hi. Tua mah bangin hih gah siangtho na note khempeuh itna kibang sungah na om khit tak ciangun innkuan nuam suahna bawlna tua sungah nopna thupha na bawl ding uh a, note khempeuh zong leitungah tua thupha na kipiaknate khempeuh lei hong kip ding a, van ah zong kip ding hi ci. Tua in vantung kumpipa keiman mi siangthote cu ka tate cu ka sem ding thu hi ci. In tua kibang hi ci. Tua khit ciangin Pasian in bang gelsak lai hiam cih leh, tua a kibangte nuntakna sungah na kibatna uh bangte ah hong kibang ci leuleu hiam cih leh, tua ni thupi nite ah note in tua phatkhopna, lungdamkhopna, gelkhopna hong kibang un la ci. Tua hong kibatte bang ni thupi ni zang ding na hiam ci leuleu. Tua piankhiatna sungah suah ni paak siangtho, suah ni paak siangtho, suah ni paak siangtho in tua pen na piakhia ding uh hi ci. Tua suah ni na paak siangtho na piak khit tak ciangin tuni i kibatna sungah suah ni paak siangtho pia ding, suah ni paak siangtho, suah ni paak siangtho, paak siangtho na piakna hun ah hong piangsakpa Pasian in tuni in hong suakkhia nuntakna pen paak hi ci. A hoih mahmah paak tawh kibang hi. Tua ahih mah bangin tua a hoih mahmah paak khat pen tuni in ei siangsawnte pen numei khat in pasal khat a neih leh tua Pasian i thaman tawh, tua lai-a numei a pi a late in ah thaman ci-in a va luikhiat tak ciangin kua thaman kipia hiam cih leh Pasian thaman kipia in, tua in man ah numeite in ah tua thaman a piak leh tak ciangin paak nih kipia in, pasal a ding leh a pasal ding, a lutang ding leh a innkuan lutang ding leh ama ding pia in ah siampipa in ah, Pasian siampipa, inntek siampi kici, tua in ah pasal lam kiangah Pasian tau tua, tua paak va suang ding hi. Tua paak va suang ding in tua Pasian va phatsak ding hi ci. Tua ahih mah bangin tuni in zong hih tua paak siangtho tung pan a hong piang pen ngaihsun un a cih tua hi. Ngaihsun un. Tua ahih ciangin tua paak in etlawm mahmah in huaite in bawm hi. Tua panin hong gah a, a cih tak ciangin kuate a ding gah hiam a cih tak ciangin nuntakna a nei mi khempeuh a ding hi ci. Tua manin singkung tua gah pen ne ci lo maw, kai mate. In tua manin ah note a dingah hong piangkhia hi ci. Tua manin ah eite a dingah piangkhia pen vantung kumpipa Pasian na hi ziau. Tua manin nong phawk tawntung nadingun gah siangtho na ding hi. Keima nuntakna sungah note piangkhiatna, gahkhiatna note tun kibang ta un. In ei zong a beisa nung kibang sam, mate kibang sam. Tua manin Kha Siangtho sungah nungta tawntung ding a, lei-ah thupha kipia man vantung thupha kipia ding kibang ding. In tua mah bangin tuni ei a kuamah khempeuh tuni in ah Pasian sungah tuni ka kibang uh a, Pasian sungah ka nungta khawm. Ka nuntakna uh, ka nuntakna kei ka om hi ci Pasian in tuni in ei ama anglaizang sungah hong pai laitakin tuni in ah ei khat ciat in ah i hai khat tek tawh in ah, i haite tua in ah ken thupha hong pia ning ei. Na kin e le. Van le lei na piangsak Kha Siangtho Pasian na pha in na lian hi. A phattak Pasian. Kha Siangtho Pasian tuni keima maitangah tuni note na kibang lian cih mah bangin Kha Siangtho Pasian vantung panin nangma Kha Siangtho tawh piangkhia in ah vantungmi ka suah laitakun nangma ang sungah ka kibang hi. Tuni vantungmi sung pan leitungmi sung kong piasak tak ciangun tuni in ah mihing ka hih laitakun ah ka kibang hi. Kibatna thu na min, ka min hong phat un ci na hih mah bangin, kibatna thu ah tuni nong phawk tawntung nadingun lei pana piang gah siangtho ne khawm na ci hi. Leitung panin ah singkung khat in gah tampi a neih hangin khumna kibangin, namtuina kibangin, limna kibangin, thukna kibangin ah khumna a kibat mah bangin, tuni keima sungah piangkhia khempeuh in gah siangtho ne khawm unla, note khempeuh zong kibang ta un na ci hi. Tua hi mah a kibang nuntakna sungah tuni-in nopna khempeuh zong kibang ta hen. Ki-itna khempeuh zong kibang ta hen. Masuan ngimna khempeuh zong kibang ta hen. Tua hi mah bangin Kha Siangtho Pasian nangma sungah a nungta khawmte zong nangmah tawh zong nungta khawmin kibang ta hen. Na tapa tawh nungta khawmin kibang ta uh hen. Kha Siangtho Pasian Hupa Honpa Kha Siangtho in na ama nuntakna ang zong zong a pai mah bangin na nuntaknate kei ka om hi ci-in nang na hihna sungah a tawntungin innkuan mimal khat ciat na ta Thang Sian Dong hi. Suan na khakte khempeuh na tapa nuntakna ang lai sungah na pai mah bangin na nuntakna kei ka om hi ci-in na cih kammal bang tektekin na ta mi khat ciat sungah kibangin nuntakna kibang ta uh hen. Nangma tapa sungah nuntakna kibang ta hen. Mi siangtho kumpipa Pasian, Pasian tapa Pau Cin Hau, note nuntakna sungah a kibang nuntakna sungah kip tawntung ta hen. Tua hi mah bang a kibang nuntakna sungah tuni leitungah thupha kipiakna zahzah tungah tuni-in gah tampi a nei singkung bangin tuni-in thupha in gah in po ta hen. Tuni-in amaute lamkhiatna in thupha kipiakna kilamkhia ta hen. Thupha kipiakna zahzah Pasian kam pan pulak a, a piakna zah lamkhiatna leitungah tuni a piakna zahzah kilamkhia ta hen. Pilna piakna zah kilamkhia ta hen. Damna piakna zah kilamkhia ta hen. Ki-itna piakna zah kilamkhia ta hen. Tua hi mah bangin Pa Pasian, tuni nangma thaman a sang tungah, keima thaman a sang a, tuni-in note in van a sang belna mun pan piangin, vantungmi sung pan leitungmi ci le sang na pian laitakun phatna lungdamna thu nei unla, note kibang, na kibat mah bang kibat ni thu na phat ding na cih mah bangin tuni hih kibat ni thu ah, suah ni thu ah nong phat ding na cih mah bangin tuni amaute in suah ni paak siangtho pia a, suah ni paak siangtho a piak nungtawng pan paak in, paak khit tak ciang gah hi na ci hi. Tua hi mah bangin paak siangtho hong paak tak ciang khuaite in bawmin thupi sa in nopsakna thu a innkuanpihte ciahpih uh hi na ci hi. Tua hi mah bang gah siangthote zuanin zute vate nuamsa hi na ci mah bangin tuni a kipan kipan na ta Thang Sian Dong i suan le khakte tungah thupha in lamdangin tu khang ta khang tu hoih ta gui ah, Pa Pasian thu a suan le khak minamte khempeuh tungah khang za thum simah thupha in lamdangin Pa piang khen leitungah gah khia ta hen. Thuphate khempeuh tuin pung ta hen. Tua hi mah bangin khaici manpha tang khat in tuni in ah gah tampi a piangsak khaici hi na ci hi. Tua hi man ta Thang Sian Dong suan khak panin khang za thum simin tuni in ah a tuh khaici thupha khempeuh khang za thum simin gah khia ta hen. Tua hi mah amaute suan khakte sungah vantung mite thupha simna, khang simna thupha, na khang simna in tuni a kipanin ah a lamdangin piang ta hen. Tua hi mah bang hih innpi le lungdamna thu ah mun khempeuh ah tuni in, Pa Pasian amaute tungah thupha bawlna le kamciam zahzah tungah lei le van a kip ta hen. Tua hi mah bangin gah siangtho ne khopna, khumna kibang, limna kibang, namtuina kibang, thumna kibang na cih mah bangin a kibang nuntakna sungah a ki-itnate uh, nop a saknate uh, nopsa khawm, khum khawm, lim khawm, namtui khawm, Pa Pasian thu in thuk khawm a nuamsa khawm dingin na sungah nungta tawntung in tuni thuciam kipiakna tungah tuni in Pa Pasian leitung thuciam na piak ni tak ciang hih thuciam tawh van na ciah ding ciah dingin tun lei a kibangin van a kibang tawntung ta hen. Lei van na kia bangin lei van uk kik dong thuciam piakna gam piang ta hen. Pa Pasian thuciam zana le Pa Pasian mun le gam khempeuh ah zong a kibang lungdamna thu a genkhia, huaiten zuan a, huaiten puakkhia mah bangin tuni lungdamna thu khempeuh kizuan, lungdamna thu khempeuh mun khempeuh kihawmkhia ta hen. Pa Pasian lungdamna khempeuh, Pa Pasian hua sungah a phuh bang a phuh zahzah tungah mi tampi lungdamna thu huaiten bawm a, pakte siangthote bawm mah bangin tuni hih thupha a bawl zahzah tungah a sepna tungah lungdamna thu Pa Pasian kizuanin kimawhkhia ta hen. Pa Pasian hih thupha piakna tungah nekhopna tungah hih thu in hih nuntakna sep nading mi siangtho kumpipa na tapa Pau Cian na tapa Van kumpipa Vanglian Pa Pasian aw. Pasian. Amen. Nek bawm, nek bawm, bawm. Tuna, Gah Siangtho la. Pasian tapa nuntakna sung lungsim hi. Pasian in hong bawl ciangin khaici tang neu khat ka hi. Zungkha tung lian suan a ding Kha Siangtho nuntakna tawh hong bawl vantung mi ka hi. Hong bawl na lim le ka nei hi. Siangtho hangsim bei ngei lo ding, lam piak ve vantung kumpipa kiang dong. Khualung nuam lo ding, vantung inn khuan, hong piak tu ciang nungta tawntung ding hi. Na khe bai ta ding Pasian ama vangliatna tawh pen ama men tua biakna nam sawng nam dia nong sa van le na ta Pasian pau na ta thang sian na kum le sungah. Tuni nangma in ama suan le khak sang sim dingin Pa Pasian aw tuni na innkuan sungah gah siangtho ne khawmin a thupiaksa suan le khakte sungah khangsim nadingin ah gah siangtho ne khawmna thupiakna ah Pa Pasian aw tu-in leitungah haksatna in huih hual bang tui hual bang hong nung ahi hangin haksatna gentheihna teng khempeuh dongah vangliatnate pua in Pa Pasian nangmah tawh ma patapa ma hong khawm zo khawm dingin ah lei a kinusiatna van a kinusia lo ding thuciam ngahte mite tungah Pa Pasian a tawntung lei a kim van a kipa vangliatnate khempeuh na zawhpih tawntung na punga hi. Tuni na tapa khangsim Pa Pasian ta, Pa Pasian hi Pa Padong i khangsim panin ah Pa Pasian tuni pumen ahi zongin suan kum tung zam le nai Mang Sawn Pau a kipan vantuai sang a Cin Lam Man Pa Pasian aw tuni na ni huai kim le Pa Pasian aw Thang Sut Cing khangsim Pasian in tuni na Mang Nu Thangte unau tungah masuan khangsim dingin Pasian haksatna in huihpi huhtui hawh naw bang ahi zongin lungsim kibangin nawk khawm dinga lei a zong zo dingin ah vantung a zo ding lei a thuciam bangin vantung a thuciam dinga lei a kibang vantung a kibang ding Pa Pasian na vangliatna lamdang khempeuh tua vangliat minthanna khempeuh a zo dingin Kha Siangtho Pasian na tapa kong biakna sungah na itna thute sim inla, tukhang takhang sim inla, na itna na phatna thute khangsimsak inla, pilna zong khangsimsak inla, nangmah na sepna mualsuang phuhna zong khangsimsak inla, lungdamna thu zong tukhang takhang gensak inla khangsimsak in. Pa Pasian kam nei khempeuh gensak inla, bil nei khempeuh zasak inla, Pa Pasian aw hih thute khempeuh Pa Pasian aw a lungdam thei mi khe lungdam in ah, kam nei khe phat in ah Pa Pasian hih thu na sep nading Pa Pasian, tuni-in zong nangmah vantung laipi pen bel suang in ah, Pa Pasian, vantung laipite apsa mah bang ngetsa bangin kipsak in. Hi nangmah Pasian, nangmah mel Pasian, vantung laipite suangin belhin thuciamna bang, apna bang, ngetna bang kipsak in. Nangmah Pa Pasian aw, gah siangtho piakna sungah, Pa Pasian, vantung thukhun ahihna tungah kipsak in. Tua ahih mah bangin Pa Pasian aw, tuni-in ah kote nangmah maitangah Pa Pasian khaici tangneu tawh kibangin Pa Pasian ahi hangin hih tawh piaksa suan le khalten kung lianpi pha ding a, gah tam gah ding, pak tam pak ding, zung kha ding, Pa Pasian aw, gah lun ding, khum ding, namtui bang kibang ding, limna kibang ding na cih mah bangin ah, tuni a kipan in ah suan le khalte khempeuh in ah lamdang semsem, thupi semsem, hoih semsem, manpha semsem, Pa Pasian, hauhna, pilna, cidamna in phungpha semsem ding. Pa Pasian, piakkhiatna, lungdamna thu phungpha semsem ding. Pa Pasian, ki-itna in zong khang semsem ding. Pa Pasian aw, masuan zawhna khang semsem ding. Pa Pasian aw, sepna tungah, bawlna tungah, Pa Pasian, nangmah thupiakna tungah, tua sang thupi, tua sang tang le zaw, Pa Pasian, thupha in a gah tam semsem ding, a pak in tam semsem ding, a kung in lian semsem ding, hiangzau semsem ding. Huaite in Pa Pasian, bawm in ah lamdang a sak mah bangin, tuni a lamdang mahmah pak banga Pa Pasian, thupha in ah bawm a lamdang penpen a pian nading, Pa Pasian aw, thupha sang mi tampi tak amaute sung pan suan khal tungah a pian nading, Pa Pasian aw, tuni-in ah gah siangtho nekhawmte tungah, tuni-in keimah maitangah Kha Siangtho tawh kibang a na pian mah bang un, leitung tawh kibang un a, vantung tawh kibang kik un. Tua ahih mah bangin vantung mi na pian laitak un vantung na hihna phawk unla, leitung mi na pian lai leitung na hihna phawk unla, vantung na hih mi na hih kik nadingun ciah kikna, suah kikna dongah zong kibang un. Tua ahih mah bangin note kibatna sungah nong phawk tawntung nadingun gah siangtho nekhawm un. Tua ahih mah bangin note lei-a kibat mah bangin tuni na khempeuh tungah zong lamdang vangliatnate khempeuh pua in ah, zawhna zong kibang unla, lungdamna zong kibang, nopsakna zong kibang ta un na ci hi. Tua ahih mah ki-itna kibang in ah, tua kibang in ah, ngetna kibang in ah, masuante a zokhawm dingin Pa Pasian, Kha Siangtho Pasian in tu nekhopna sungah nangmah tawh nungta khawm suak a, amaute sung le si le sa sungah a suak khawm ahih mah bangin ah, tuni hihte khempeuh zong nungta a paisuak nadingin ah, sisan mal na sim nadingin ah kong ap hi. Hih gah siangtho nekhopna sisan mal sim ding na hih mah bangin ah, na simna sisan mal tungah tuni tukhang takhang khang zui thei sisan mal sim ta inla, tuni nangmah nasemdawh tungnunten zong hih thuciam pia in ah, ka sep ka bawlna tungah zong nangmah in ah thuciam piakna khempeuh kipsak kong ap a, thu a piakna suan le khalte le nangmah hoihna thu a piaknate kipsak ta inla, American US saite khempeuh pen American a innte zongin, Pa Pasian aw, Zangkong pi pan a, Zangkong khuapi pan a innte zongin, Kawlpi pan a innte zongin, Pa Pasian aw, hih khamtung gamah siangthopi a innte zongin, inn a kilamna mun khempeuh ah, a kisepna, nuntakna zonna, lo lai tam pan kipanna khempeuh tungah vangliatna puan, hoihna puan, dikna puan in ah, Pa Pasian, a kibang lungdamna thu a pua khawmin, a kibang lungdamna thu a min phat khawm a, a kibang lungdamna thu a phat khawm a, a kibang thu a genkhop nadingin na Kha Siangtho suah tu-in a nungta khawm, Holy Ghost ma pang khawm a, Kha Siangtho in ah, Pa Pasian, khaici tangneu tungah tuni-in kung lianpi pha ding na cih mah bangin ah, hih thu na kipsak dingin, tuni-in thu a piakna khempeuh thu na kipsak dingin ah, nekhopna thu piakna khempeuh Misiangtho kumpipa na pa, Pau Cian Ni tawh pa, kumpipa vanglian Pa Pasian aw. Pa Pasian. Amen. Amen.